Үлзы утаһан. Соёл уралиг. Үдэрэй мэндэ амар, хүндэтэ манай радио шагнагшад! Та мүнөө хани халуунаар амаршалагша, сэхэ дамжуулгамнай айлшан Пётр Ильич Чайковскиин нэрэмжэтэ урлалай колледжын захирал Баир Борисович Турбянов, абяа буулгагша Агван Балыков, дамжуулга хүтэлэгшэ Аюна Долгорова. Сайн байна, Баир Борисович. Сайн байна. Мүнөөдэрэймнай манай уулзалга хадаа гол зорилго энэ «Созвездие молодых», «Одото залуушуул» гэһэн энэ концерт тоглолтодо шагнагшадаа уриха. Тиигээд энэ тоглолто тухай хөөрэхын урда тээ бидэнэр хэлэхэеэ һананабди, манай урлалай колледж һуралсалайнгаа эхиндэ багшанараа, аха захатанаа хүндэлжэ, «Зүрхэнһөө зүрхэндэ» гэһэн тоглолто табидаг. Шэнэ жэлэй болоходо холо ойгуур һуража байһан оюутадаа угтажа, хүлеэжэ абажа, энэ тоглолто хэжэ, эндэ ороһон мүнгыень баһал тэдэндээ дэмжэлгэ болгожо үгэлсэжэ, тиигээд һуралсалайнгаа дүүрэхэдэ «Арт Некст» гэһэн ехэ олон тоглолтонуудые табигшабди гэжэ. Тиигээд энэ 2019 ондо манай дүүргэжэ гараһан үхибүүд хаагуур мүнөө ороод, ямар хото городуудаар ябажа байнаб гэжэ тиимэ асуудал байна. Энэ үнгэрһэн жэлдэ, 2019 ондо манай оюутад, выпускнигууд ехэ олон хотодо орожо, олон манай гүрэнэй ехэ дээдэ һургуулинуудта ороо. Жэшээнь хэлэхэ болоходо, Москвагай Чайковскиин нэрэмжэтэ консерваторида Карина Тумурова гэжэ түрүүшынхиеэ манай буряад басаган, пианист басаган, манай колледжын направленеэр ошоод һуража байна. Нэгэдэхи курста ороод һуража байна. Тиигээд консерватори дүүргээд, Улаан-Үдэдэ ерэжэ, манай колледжтэ ажаллаха тиимэ зорилготойгоор ябажа байна, һуража байна. Тиигээд Новосибирскын Глинкын нэрэмжэтэ консерваторида нэгэ хэды басагад баһа ороо, Елизавета Николаева гэжэ нэгэ залуу басаган, скрипачка басаган. Тиигээд Екатерина Васильева гэжэ юун, балалайкада һурана. Тиигээд Новосибирскын консерваторида ехэ олон дуушад манай һурадаг. Энэ жэлдэ баһа ехэ олон, нэгэ хэды хүбүүд ороо. Александр Гергенов гэжэ 2018 ондо дүүргэһэн хүбүүн, дуушан хүбүүн, Вячеслав Баяндаевич Елбаевай шаби, тенор хүбүүн һуража байна. Тиигээд Красноярскда Хворостовскиин нэрэмжэтэ урлалай дээдэ һургуулида ехэ олон үхибүүд мүнөө жэл ороо. Жэшээнь хэлэхэдэ, Валентин Шагжиев гэжэ хүбүүн, альтист хүбүүн. Тиигээд художник, скульптор хүбүүн, Сультимов Жаргал гэжэ хүбүүн скульптурын ажалша болохоёо ошоод һуража байна. Тиигээд гурбан басагад Монголой соёл уралигай дээдэ һургуулида ороод һуража байна. Нэгэниинь Екатерина Ербанова гэжэ басаган морин хуурта һурана. Нэгэ басагамнай Сарюна Бальжинимаева гэжэ эстрадна дуушан болохоёо ошоод һуража байна. Хоёрдохи курста юун, ороод байна. Тиигээд Долгор Гергенова гэжэ манай басаган баһа энэ манай Восточно-Сибирский институт культуры дүүргээд, энэ жэл магистратурада Монголдо ороод һуража байна. Тиигээд Дальневосточный институт искусств баһа ехэ олон үхибүүд ошоод һуража байна. Пианист басаган нэгэ Владимирова гэжэ басаган һурана. Ехэ олон гээл даа манай, тоолоо болбол. Тиигээд энэ, Баир Борисович, манай баһал танай урдаа табижа, иигэжэ хэлсээ баталжа гээл даа, энэ жэшээлхэдэ, Монголдо манай үхибүүд һураад, түрэл һургуулидаа, түрэл урлалайнгаа колледждо ерэжэ, бусажа, ажал хүдэлмэри хэхээрэнь, өөрынгөө юугээр, дэмжэлгээр гээл даа, тиимэ гү, целевое обучение гээд хэлэнэбди бидэнэр, эдэниие баһал ябажа, олон хото городуудай консерваториин баһал захиралнуудтай уулзажа, эдэ үхибүүдтэ хэды баһа һуури үгэхэмнайб, барихамнайб гэжэ ехэ олон ажал хэгдэжэ байдаг. Тиигээд энэ жэл баһа тиимэ квотаар гээл даа, хэд хаана ошохоёо, хэды һуури хараалагдахаар байнаб гэжэ. Манай энэ мүнөө энэ жэлдэ гээд тоолоод үзэхэдэ, 127 манай оюутад манай гүрэндэ, Монголдо гээд һуража байна, дээдэ һургуулида ошоод һуража байна. Тэрээн дунда 35 хүбүүд басагад тэрэ целевое обучение гээд направление абаад ошоод һурана. Тэрээн дунда юһэн үхибүүд колледжын целевое направление абаад ошоод һурана. Тиигээд энэ жэл 2020 ондо нэгэ басаган, Сэлмэг Батомункуева гэдэг басаган, дүрбэдэхи курсын басаган, хоёр манай таһагта һурадаг, теория музыки, тиигээд ятагада һурадаг. Энэ басагаяа Москвада Россиин гүрэнэй хүгжэмэй дээдэ һургуули гэхэмнай, академия Гнесиных, тэндэ ошоод теория музыки факультедтэ таһагта ошоод орохо гэжэ зорилготойбди. Тиигээд баһа июль һарада абаад ошохоб тэрэ басагаяа тиишэнь, Москва хотодо. Тиигээд үшөө зарим басагад Новосибирск ошохо, Красноярск ошохо, баһа тиимэ олон гээл даа. Тиигээд энэ манай колледждо шэнэ нэрэнүүд түрэжэ, уран бэлигтэнэй эндэһээл далижадаг гэжэ бидэнэр мэдэжэ байнабди. Тиигээд энэ жэлһээ үндэһэтэнэй соёл төсөлөөр баһал олон хүдөөгэй соёлдо, заһабарилгада мүнгэн ехээр һомологдоно, барина. Тиигээд манай колледждо энэ талаар мүнгэн хэр хүртэжэ байнаб? Бидэ мэдэжэ байнабди, хоёр ехэ рояль абтагдаһан байна. Энээн тухай хөөрыт даа. Энэ манай колледждо ехэ шэнэ инструментнүүд, хүгжэмнүүд бии боложо, ехэ тэрээндэ баяртайбди, манай багшанар ехэ хүсэтэй байдаг. Жэшээнь хэлэхэдэ, үнгэрһэн жэлдэ хоёр рояль абаабди, нэгэ хэдэ пианино абаабди, тиигээд, ну, заахан инструментнүүд баһа, балалайка, гитараһаа захалаад бии л даа. Тиигээд энэ жэл манай соёлой яаман, Буряад соёлой яаман тэрэ федеральная программа «Культура России» гээд национальный проект манай заявка эльгээгээд, 10 сая түхэригтэ баһа шэнэ инструментнүүдые абахаяа түсэб табяад байнабди. Тиигээд тэрэ мүнгөөрөө нэгэ хэдэ рояль абаха һанаатайбди, нэгэ дүрбэ-табан пианино абахамнай. Тиигээд шэнэ номуудые, шэнэ звукостудиин баһа нэгэ оборудовани абаха һанаатайбди л даа. Тиигээд энэ жэл бүхэндэ манай урлалай колледж хадаа манай урдаал хараха һуралсалай гуламта гээшэ ха юм даа. Тиигээд лэ жэл бүхэндэ эндэмнай ехэ заһабари хэгдэжэ байдаг, шэнэлэгдэжэ байдаг. Тиигээд мүнөөшье энэ үхибүүдэймнай үбэлэй амаралтада ошоходо баһал нэгэ шэнэ сонхо юумэн хэгдэжэ, манай тоглолто боложо байдаг. Энэ тайзанаймнай ямар ехэ, танхимнай ехэ дулаан болоо гэжэ хэлэе. Улад зон ерэхэдээ урда сагта дэгэлээрээ һуудаг байһанаа мүнөө ямар дулаан һаруул болоо гээшэб гэжэ. Тиигээд энэ эдеэ хоолой баһал энэ колледждэмнай ганса һураха бэшэ, эндэмнай хамтын байра гэнэбди, оюутадай байрын ехэ ажал тэндэ хэгдэжэ байгша. Тиигээд тэндээ баһа нэгэ хоол эдихэ тиимэ юумэн баригдаха түсэбтэй бэлэй. Тии, мүнөө современное время гэхэ юм гү, мүнөө үедэ хүн ямаршье һургуулида ороходоо, үүдэ сонхонһоонь захалаад лэ, байшаниинь хараад лэ хүн харана ха юм даа, хайшан гэжэ манай үхибүүд, басагад ерэжэ һурахаб гээд. Тиигээд тэрэ талаараа бидэ манай оюутадта һайнаар һурахын түлөө, тиигээд ерээд дуратайгаар ябажа байхын түлөө ехэ ажал ябуулдагбди. Мүнөө энэ шэнэ жэлдэ баһа шэнэ үүдэ, шэнэ сонхо юумэмнай баһа һэлгэгдээд байна. Тиигээд саашань энэ жэлдээ ехэ олон хэрэгүүдые бүтээхэбди гэжэ һанаатайбди. Эгээл юун, талантай, бэлигтэй үхибүүд ерэжэл байг лэ гэжэ һанаад лэ ажалаа ябуулнабди даа. Тиигээд энэ урлалай колледждо ганса һуралсалай ажал болоод дүүрэшэдэг бэшэ, бүхы хото городнуудта, уластаа боложо байһан хэмжээ ябуулгануудта манай оюутад, багшанар булта эдэбхитэй хабаадалсадаг. Энээн тухай хэлээ болбол, манай урлалай колледж өөдөө эмхидхэдэг ехэ олон тиимэ урилдаанууд бии. Энэ болбол «Четыре неба» гэжэ шүлэглэмэл конкурс, «Поющее детство», «Живой родник» гэхэһээ эхилээд, эдэ баһал урилдаан конкурснууд тухайгаа хэлээ һаатнай гэжэ. Юун, манай колледждо мүнөө энэ жэл һара бүхэндэ, һардаашье хоёр-гурбан урилдаанууд болохоёо байна. Эгээн түрүүшын мүнөө энэ февралиин 13, 14-дэ «Амиды булаг» гэжэ «Живой родник» мүрысөөн болохоёо байна. Энэ урилдаанда урда, юун, үндэһэтэнэй нэгэ дуушадые, хүгжэмшэнүүдые асаржа шэлэхэмнай. Тиигээд тэрэнэй үедэ, февралиин 14-дэ ансамбль морин хористов гэжэ нэгэ бүлгэм бии болоод байна. Энэ бүлгэмөө бии болгоходоо манай соёлой яаман манда мүнгэ һомолжо, шэнэ костюмуудые, дэгэлнүүдые, буряад дэгэлнүүдые оёулжа абаабди. Тиигээд шэнэ хүгжэмүүдые, зэмсэгүүдые абаабди, шэнэ морин хуур юумэ. Тиигээд энэ ансамблиие хүн зондо танилсуулхаяа февралиин 14-дэ презентация ансамбля морин хористов Бурятии гэжэ нэгэ ехэ гоё тоглолто болохоёо байна. Тиигээд саашань хэлэхэдэ, мартын 21-дэ «Дүрбэн тэнгэри» гэжэ нэрэмжэтэй урилдаан болохонь. Энэ урилдаамнай, конкурсомнай шүлэг уншадаг хүн зон ерэжэ хабаадалсадаг. Энэ урилдаамнай Николай Дамдиновай «Дүрбэн тэнгэри» гэжэ шүлэгэй нэрээр нэрлэгдэһэн урилдаан. Тэрээндэ баһа ехэ бэлдэнэбди, хүн зоноо урижа байнабди. Ямаршье хүн ерэжэ хабаадалсаха болохо. Үхибүүдшье болоно, оюутадшье болоно, үндэр наһатайшье зоншье ерэжэ хабаадалсаха аргатай байна. Тиигээд мартын 28, 30-да улас хоорондын «Поющее детство» гэжэ урилдаан. Энэ конкурсомнай, урилдаамнай, юун, хоровой конкурс. Тиигээд энэ урилдаандамнай Монголһоо, Хитадһаа, ондоо манай гүрэнэй олон хотодһоо ерэжэ хабаадалсаха ёһотой. Тиигээд шүүгшэ юун, жюримнай Москвагай консерваториин профессор Александр Владиславович Соловьёв гэжэ хүн, ехэ үндэр нэрэтэй, үндэр, ехэ хүн зондо хүндэтэй хүн ерэжэ хабаадалсаха байна. Тиигээд, Баяр Борисович, мүнөө энэ шагнагшадаа танилсуулъя. Мүнөө манай «Одото залуушуул» гэһэн тоглолтодо хэд ерэжэ оролсохоб гэжэ. Тиихэдэ Москва хотоһоо Жаргала Цыдендагбаева ерэһэн байна, энэ Вячеслав Баяндаевичай шаби. Эдэмнай болбол Нижегородска консерваториин Кассия Арутюнян баһал эндэ хабаадалсаха байна. Хэнэй, Виктория Жамьяндоржиевна Базаровагай шаби гээ, һурагша. Екатерина Васильева, энэмнай Сердюк. Сердюк Василий Николаевичай шаби. Николаевичай шаби. Тиихэдэнь Юлия Галданова, Арюна Будаева хоёр үсэгэлдэр Кяхтын үдэр ерэжэ, баһал сэхэ дамжуулгада хабаадалсажа, Ольга Дондоковна багшатаяа ерэжэ, тобшохоноор хөөрэжэ үгэһэн байна, энэ ятага ямархан, ятагынгаа түүхэ хөөрэжэ үгэһэн. Тиигээд эдэмнай бултадаа олон-олон урилдаануудта шүүжэ гараһан, түрүү һууринуудые эзэлһэн лауреадай нэрэ зэргэтэйнүүд. Тиигээд Чингис Баиров, Ольга Николаевна Поляковагай шаби. Баһал Москва хотоһоо ерэнэ, һа? Тиимэ. Энэ «Одото залуушуул» гэжэ манай тоглолто ехэ олон жэл үнгэргэгдэдэг. Манай оюутад үбэлэйнгөө амаралтын үдэрнүүдтэ ерэжэ, багшанартаа түрүүшынхиеэ, тиигээд һуража байһан оюутадта, хүн зондоо ямар боложо ябанабибди, ямар шэнэ һуралсал абаад ябанабибди гэжэ тэрэнээ ерэжэ танилсуулдаг. Нэгэ 20-ёод гаран жэл энэ тоглолтомнай үнгэргэнэбди. Тиигээд би баяртай байнаб, тиигээд баярые хүргэнэб энэ манай оюутадта, ерэжэ багшанарнуудаа баярлуулхаяа ерэнэ ха юм даа. Тиигээд энэ Жаргал Цырендагбаева гэжэ ехэ манай буряад урлалай юун, ерэхэ нэгэ залуу одон боложо ябана. Энэ хүмнай ноднин улас хоорондын дуушадай, Обуховагай нэрэмжэтэ дуушадай урилдаанда түрүүшын һуури эзэлээ. Тиигээд энэ басагамнай ноднин баһа Вячеслав Баяндаевичай 80 жэлэй ойн баярта ерэжэ хабаадалсаад, ехэ хүн зондо, ехэ хүн зон ямар бэрхэ басаган бэ, ямар гоёор дуулдаг басаган бэ гэжэ хүн зон ехэ олоор манда бэшэһэн, хэлэһэн байна. Тиигээд энэ Жаргаламнай гэхэдэ ехэ, ямар гэхэм даа, редкий голос, колоратурное сопрано. Эгээ үндэр, эхэнэрнүүдэй дунда эгээ үндэр нарин хоолойтой басаганмнай. Тиигээд Чингис Баиров гэжэ баһа энэ залуу хүбүүн, баритон, Москвагай консерватори дүүргэжэ байна, мүнөө жэл дүүргэхэнь. Тиигээд дүүргэһэнэйнгээ һүүлдэ ерэжэ, Улаан-Үдынгөө Буряад оперынгоо театрта ерэжэ ажаллаха бэзэ гэжэ ехэ найданабди. Тиигээд энэ «Созвездие молодых» гэжэ, «Одото залуушуул» гэжэ концертдэ хуу бариниие урижа, залуу дуушадые, залуу хүгжэмшэдые ерэжэ шагныт даа гэжэ уринаб. За, уряалыемнай тогтоохыетнай гуйгаад, үшөө саашань иимэ асуудал байна. Бидэнэр энэ жэл бүхэндэ профориентационная работа гээд хэлэнэбди, үхибүүдые бэдэрэлгын ажал, баһал талаан бэлигтэй үхибүүдые бэдэржэ, аймагуудаар ябажа, урда жэлнүүдтэ Вячеслав Бандаевич Эрхүү можын олон нютагуудаар, Агын тойрог ошожо, ганса Буряадта бэшэ, Агын тойрог, Эрхүү можо, Буряадайнгаа уласай олон аймагуудаар ябажа, үхибүүдые суглуулжа ябадаг. Тиигээд энэ баһал залуу халааниие урия, наашаа манда ерэгты гэжэ. Манай һургуули 2021 ондо 90 жэл болохонь бии болгогдоһоор, нээгдэһээр. Тиигээд энэ жэлнүүдтэ мянгаад гаран шабитай байнабди. Тэрэ шабинуудамнай бүхы манай Россиин гүрэнэй улас ондоо гүрэнүүдтэ ехэ одо мүшэд болоһон зон байна ха юм даа. Тиигээд мүнөөшье тэрэ манай урданиинь хүдэлжэ байһан хүнүүдэйнгээ ажалые унгаангүйгөөр саашань дэмжэжэ, саашань дээшэнь үүдэн болгохые оролдонобди манай багшанар, оюутад. Тиигээд хаража байхада, 60-70 гаран процент манай һуража дүүргэһэн үхибүүд дээдэ һургуулида ороно ха юм даа. Энэ вот этот показатель гэхэ юм гү, хүн зондоо вот ойлгуулжа байха ёһотойбди. Юундэб гэхэдэ, манай багшанар ажалаа ехэ һайнаар ябуулжа, иимэ бэрхэ үхибүүдые урлалда, урлагта һургажа байна гэжэ ойлгуулха байнабди. Тиигээд залуу дуушадые, залуу хүгжэмшэдые, хатарааша, зураашадые баһа энэ жэлдэ ерэжэ һурахыетнай урижа байнаб. Мүнөө жэлдэ бидэ 118 шэнэ оюутадые абахабди. Июниин һарада 20-ной хойшо шэнэ оюутадые ерэжэ документы тушаагаад, тэрэ экзаменаа тушаагаад ерэжэ, тиимэ үхибүүдые абахаяа байнабди даа. Тиигээд манда энэ День открытых дверей гээд болодог, баһа нэгэ тиимэ үүдэмнай сэлеэтэй, манда ерэжэ харагты, ямар мэргэжэл шэлэхэ байнабта. Энэ шэглэлээр баһал ехэл һонирхолтой ажал ябуулагдажа байдаг. Эндээ бидэнэр ехэ бэрхэ, мэдээжэ зонуудаа урижа, харуулжа, уулзалгануудые хэгшэбди. Тиигээд нюдөөрөө тэрэ инструментнүүдые хараад, гараараа тоншожо үзөөд, барижа үзөөд гээл даа, шагнажа үзөөд, үхибүүд шэлэхэ аргатай тиимэ үдэрнүүд болодог. День открытых дверей энэ жэлдэ бидэ мартын 18-да бүтээхэбди. Энэ үдэртөө бидэ энэ мүнөө жэл заах ажалаа ондоогоор хэхэмнай. Жэшээ хэлэбэл, зурахаяа дуратай үхибүүдые тэрэ живопись, дизайн в культуре, тиигээд декоративно-прикладное искусство гээд баһа гурбан специализацитай энэ таһагамнай. Энэ таһагта орожо һурахаяа һанаһан үхибүүд манай мэдээжэ зурааша, Буряад Уласай габьяата зурааша Зоригто Доржиевтай уулзалга болохо. Зоригто Доржиев манай һургуулиин, колледжын баһа шаби байна ха юм даа. 1995 ондо дүүргэһэн байна. Тиигээд Зоригто Доржиев ерэжэ, залуу үхибүүдтэ заажа үгэхэ энэ үдэр, мартын 18-да, шэнэ техника гэхэ юм гү, хайшан гээд өөрынгөө зурагуудые бүтээгшэ биб гэжэ тэрэниие хөөрэжэ үгэхэ, харуулжа үгэхэ. Тиигээд хүгжэмэй таһагуудта баһа мэдээжэ хүгжэмшэд ерэжэ, баһа залуушуулда харуулхал даа. Тиигээд энэ манай хэлэжэ байнхамди даа, бидэнэр энэ гүрэнэй мүнгөөр үхибүүдые һургахадаа, өөһэдынгөө колледждо ерэжэ хүдэлхөөрнь лэ тиимэ зорилго урдаа табина гээшэбта гэжэ. Тиигээд мүнөө манда шэнэ залуу багшанар Александр Содномович Самажапов, Майдар Баирович Дамбаев. Дамбаев, аха, эдэ залуу мэргэжэлтэд ерээд хүдэлжэ байхадаа хүн зон хаража байна ёһотой, эдэмнай ямар бэрхээр, бүри хамсыгаа шуугаад, иимэ ажалдаа орожо, ганса буряад Улаан-Үдэ хотодоо байха бэшэ, ходол ондоо хото город үхибүүдээ олон мүрысөөн дурилдаанда абаашажа байдаг. Би тугаар хэлэһэм лэб, нэгэ манай колледж юһэн үхибүүдые мүнөө һургажа байна дээдэ һургуулинуудта. Юундэб гэхэдэ, тэрэ целевое обучение гээд хэлэнэбди һэм даа ородоор, аха. Энэ үхибүүд гүрэнэй юун, һуури абаад байдаг. Гүрэнэйнгөө стипенди абадаг, гүрэнэй байшанда байдаг. Тиигээд дээрэнь колледж өөрынгөө мүнгэнһөө нэмэжэ, мүнгэ һомолжо, дээрэнь нэмэжэ стипенди үгэдэг бибди. Тиигээд харгынайнгаа мүнгэ баһа түлэжэ, гэртээ, амаралтынгаа үдэрнүүдтэ гэртээ ерэжэ, ошоод, ерээд ошохыень баһа харгыень, мүнгыень юун, мүнгэ нэмэжэ үгэгшэ юм бди. Тиигээд мүнөө энэ залуу, жэшээ хэлэхэдэ, Майдар Дамбаев гэжэ хүбүүн Москвагай консерватори дүүргээ энэ жэл, 2019 ондо. Тиигээд тэрэ договороо ерэжэ хүдэлжэ байна. Залуу хүн ерэхэдээ ажалнай ондоо болодог гэжэ хуу мэдэжэ байна һэм даа. Тиигээд харахада, тэрэ хоровой дирижировани таһагай ажалынь баһа ондоогоор һэргээгдэжэ, шэнэ юун, мүрысөө хэебди, шэнэ концерт тоглолто хэебди гээд ехэ инициативатайгаар ябадаг лэ даа манай залуушуул. Тиигээд энэ мүнөө хэлэжэ байнабди, хаража байна һэмди даа, морин хуурай тэрэ ехэ бүлгэм юумэн ябагдаха, мүнөө өөдөө дуу хүгжэмөө бэшэхэ тиимэ өөдын студитэй болообди. Тиигээд ехэ олон шэнэ хубилалтанууд манай колледжтэ ерэжэ һурахада ямар ехэ гоё гээшэб гэжэ гэртэхиндээ баһал дахин дахин дабтажа хэлэхэ дуран хүрэнэ. Эндэмнай манай оюутадамнай нэжээд үхибүүдээр хэшээлээ хэдэг гэжэ, эндэмнай ганса нэгэ багшатай фортепианодо орохо, ганса нэгэ багшатай инструмент дээрээ наадаха, дуунай болбол дуунайгаа багшада нэгэ нэгээрээ орожо, тиихэдээ манай үхибүүд үсөөншье һаа, ходо манай нюдэн доро, ходо манай гар доро. Тиигээд хамтын байрадашье байхадаа Дариса Долгоровнамнай тэндээ һара бүхэндэ, неделя бүхэндэ үхибүүдэй эбтэй эетэй байхын түлөө хүмүүжүүлгын ажал ехээр ябуулагдажа байдаг. Найр наадан үнгэргэжэ, һонирхолтойгоор сүлөө сагынь үнгэргэжэ байдаг. Эдэмнай яһала эбтэй үхибүүд манда һурана гэжэ. Тиигээд энэ мүнөө болохоёо байһан концерт тоглолтодо дахин таниие уринабди. Москва хотын консерваторида, Новосибирск хотын Михаил Иванович Глинкийн нэрэмжэтэ консерваторида, Красноярск хотын Дмитрий Хворостовскийн нэрэмжэтэ Сибириин урлалай институдта, Зүүн Сибириин соёлой институдта һурадаг Буряад ороноймнай одото залуушуулай тоглолтодо үбэлэй үдэшэ халуун дулаанаар амаржа үнгэргэхыетнай январиин 27-до үдэшын 6 сагта таалнаа хүлеэн байнабди, хүндэтэ манай шагнагшад. За, иигээд мүнөө бидэнэр, хүндэтэ радио шагнагшад, дахин һануулая. Манай студиин айлшан сэхэ дамжуулгадамнай урлалай колледжын захирал Баир Борисович Турбянов ерээ. Баир Борисовичмнай өөрөө уг гарбалаараа Түнхэнэй, Түнхэнэй аймагай нютагай эблэлэй түрүүлэгшэ, 2018 ондо эрхим директор гэжэ нэрэ зэргэдэ хүртэһэн, 100 эрхим дунда һуралсалай «100 лучших ссузов» гэжэ манай колледждэ нэрэ зэргэдэ хүртэһэн байна. Тиигээд лэ иигэжэ урлалаа дээшэнь үргэжэ, залуушуулаа дэмжэжэ, иимэ ажал хэрэг хэжэ байһан ажал хэрэгтэтнай танда амжалта дахин дахин хүсөөд, уулзатараа баяртай хэм даа. Баяртай.